William Samoei Ruto boigo anyare koba agokwanera igoro ye chichiiro ime ye ekaunti ya Kisii naboigo ekaunti ya Nyamira asaneke buna echinde nigo chigenderete koagachwa naboigo nigo emeroberi egendererete koenekia buna chichiiro nkorosigwa chire kore goikera ebirengo biri bibwenerete. Pale pia Kisii mimi nataka niwaambie tuko na pesa ya kuwajengea soko ine kubwa ile inaitwa modern market. Kisii town yenyewe tuko na pesa ya kuwajengea eh, soko hapo milioni 500. Eng'ana y'ogoichania korwa chinsemo Tuko na chia soko ya Chokisira, Nyambera, Bochura, inaitwa Nyambera? Ewodi ya Kitutu. Hiyo tuko na soko kubwa ya Ugembo na tuko na soko kubwa ya Suneka. Hizo toko ine kubwa we are going to build for you, na mimi mwenyewe nitakuja kuweka jiwe la msingi sikianza. Tuko na soko ingine 16. How many? 16. Budget ambayo tumewapangia ya watu wa Kisii kwa mambo ya masoko yote inakuja soko 20. Hakujawahi kujengwa soko 20 Kisii, hata mupende msipende. That is the truth. Kuna serikali ingine imejenga soko 20 Kisii? Wacha tuambiane ukweli eh? So na tumewapatia pesa shilingi bilioni 3 and we are going to make sure that all these markets are complete by end of next year. They should all be complete. Na chingaki echi echio omwancho omorigereria omorai bw'ense omosike William.